Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akap pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di pangradiota, di jamita nanang sipatol hasota, di partangyangan, songoni nang di jamita, di parmingguon, siganuk minggu. Di video nang patol hason nami matu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di jamita di hari Minggu, ima di tanggal 24 Maret 2024, jala guarni minggu ta ima minggu palmarum hatani debata nagabi turpuk jamita di hita ima natar surat sian Evangelium Matius bindu 20 sada ayat sada sahat ro di ayat 10 sada songono madidok disi tapai hutihut ma hujahahami di hita dungi lao mandapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betfage mardonok kondolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua halak ninnama lau mahamutu sosorna di jolomunaan mamitor jupang hamuma disi tabat halu disada rap dohot anakna har-hari jala tugu hamumai tuau jadi molotung adong namandok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi di tuhani dungi pitor luason na ma. Alay masa pe si songoni asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Pabuah hamuma tu borusion idama na Roma rajami manopoto nalambok dorohana haludi do hudulanna dohot anak ni haludi boban. Dungi lau maak kasisiani patupahon nanidok ni Jesus tunasida dibuan nasida ma halodi dohot anakna dia pehon ma ulus nasida tu gijang na laos dipahudul ma Jesus tu atas nai debasian na toropi pahembakon ulus nasida tu dalani na debanari manalihi akarating nihau jadi diparserakon tu si alai sude na toropi akana dijolona nang namangihut siat pudi pe mangolopon Hosianna di anak ni Raja Daud, pinasupasu mana romar hitegor ni Tuhani, Hosianna ma diginjang. Jadi dinabonguti ibana tuhuta Jerusalem, gaor ma nasa hutai, akanin nama isedo halaki. Jadi dipadok na toropima, Yesus panurangi doi nasian huta Nazaret na diluat Galilea. Olat nima sahatna. Amangin ang duktakas hujahami turpuhi jala hupa husor hami aka pikiran namin na parjulo adong do pandohan baris-baris ni gaja di rura pangaloan molo dung marsuru raja naikondo oloan di turpuk tahun na parjulo marsuru jala martona do Tuhan Yesus tuak kasih seani dan apalah marpanukun nasida buasa ikon lao hami jala buadu hami nondung sahat disi aha masih patu paun nami borhak do nasida ala nunga dong pos ni rohani nasida di hata dohot parsuruan ni Jesus ala nunga lam takas di tada nasida Jesus nakpe dang idupe panandaun nang bagas borhak do nasida di parsuruan ni Jesus ala ni tadok ma molodung lam takas do tatada tu hatta tabuto mahuasona tabuto hagugoonna jelata haporsiai gabi barani mahita mengadupi akka hamolon lahu batu pahon lo moni rohana tukpe ikonadok tantangan barani mahita ala porsia hita di parsuruan semakin kita mengenal Tuhan dan percaya akan kuasanya serta firman-Nya perkataannya semakin berani kita menghadapi tantangan untuk mewujudkan apapun yang Tuhan inginkan sekalipun ada tantangan di depan karena kita sudah mengenal kuasa dalam perkataannya dan kuasanya yang menyuruh kita tentu kita akan berani lebih berani menghadapi tantangan demi mewujudkan perintah ataupun firman Tuhan. Imana perjulu amanginang huidahami sian turpuk tahun napaduahon di naro Tuhan Yesus manopot Jerusalem songon tadok majo babak akhir di ulaonna na ikop pasidungon na pasauton lo moni rohan ni debata
bongot do ibana tu Jerusalem marhite halode. Songon nasyuni rakon ni panurirang Zakaria. Bolo ta buat benang merah sian barita na binaritahon ni si Matius di mulana hasangapon madidebata na diginjang dame ma ditanoon. Mangihut deui terus disude ulaon ni Kristus Yesus tuhattai parohon dame. Parohon harajaon ni debata. Jala dina mongot peibana tu Jerusalem dang marhite simbol ni raja na somal dipake portibi ima marhite hoda alai marhite halode do na patuduhon seret ni rohana dohot hadameon misi kedamaian lah yang Tuhan bawa ke dunia ini. Sebab dari awal kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, damai di bumi. Dan Tuhan Yesus memasuki Yerusalem dengan damai. Misi damai. Hadameon do na dibuan ibana. Tu saluhut bangso. Nakpe marhite habubungot ni mana tu Yerusalem. Laho patuluson sakap ni debata. Alay di ujung nanon marhite haheon na. Gabe sakap nauli do itu saluhut bangso. Sakap hadameon do itu saluhut bangso. Sakap haluaon. Jadi misi damai yang dibawa Tuhan Yesus disambut gegap gempita oleh masyarakat pada masa itu dengan teriakan Hosianna, Hosianna di nasida. Marsangap madebata, terpuji maibana. Mulata parrohahon barita nabi dari tahun ni Evangelium Matius taida do hira somar parmahan do bangsoi nungan ya lelengna dipangido nasida nian sahalak raja nagok hadaulaton nagok dame. Jadi boydot noaing ropani dapat rohata sambutan luar biasa na pina tolhas na pinatupan ni nasida nakpe marhite panandayon na subagas dupe maradopot Tuhan Yesus Kristus alai ditiki itu adalah suatu sukacita besar bagi mereka. Alanido saluhut nasida mandok Hosianna bongot tuhata Yesus tu Jerusalem maboan hadameon. Nakpe di ujung na cita-cita harapan ni natorop maradopon raja na bogoti boydo andul sian pikiran ni nasida. Sebab bukan politik, tapi sungguh-sungguh adalah kedamaian. Hadameon do na pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus. Kedamaian sejati adalah perasaan tenang karena Tuhan memperhatikan. Tusido hidahami turpuk taon amangin nang ima di parrohahon debatado paru kilon partangisan dohot suara ni anggu-hangguk ni bangsona. Ima sada jaminan tong dihita sahak rodisonare. Seluruh keluh kesah manusia diperhatikan Allah. Diparrohahon debata. Maka alasan kita meneriakkan Hosianna sesungguhnya adalah karena Tuhan memperhatikan. Huidahami diturpuk tahun. Bahasa ikut dohot kita di falmarumon mangendehon Hosianna. Ala diparrohahon debatado parsoryotta. Parukilotta arsak nirohata songon debata maparrohahon portibion nama nongos Tuhan Yesus Kristus laho manuhuk silangi. Maka dari teks ini dalam pikiran kami kita patut sungguh-sungguh ikut bersukacita meneriakkan Hosianna. Kita patut sungguh-sungguh juga bersama-sama dengan umat meneriakkan terpujilah Tuhan. Kenapa? Karena kita tahu Tuhan peduli. Karena kita tahu Tuhan memperhatikan, mengajak dan menuntun kita untuk tinggal bersama dalam kedamaian di dalam Dia. Palmarum merpesta mahita alai mamestahon asidot holong ni rohani debata naritangihon debatado suarata naritangihon debatado angguhanggukta. Maka dalam teks ini sungguh luar biasa. Dalam menyambut kematian Tuhan Yesus Kristus, lahu manumunumu hari hama mati, ikut taingok ma ala na di parrohao debatado perdalanan ningoluta. Dosa ni portibion, maka anugerahnya yang besar diberikan bagi kita. Atong marlas ni roha mahita.